bukeye kwigenekerezo rya 27 z'ukwezi kw'indwi mu rukerere niho twaronse amakuru yuko hari ibintu bariko barapakurura hari muri kino kibanza hari muri ikibanza cyo mu Kibenga. Hanyuma rero abakozi bacu barahashika banyarutse basanga hari ivyo bamaze gupakira bamaze gutwara, ariko twaciye dufatiraho hano imbonye hano bingana n'amakarato 25 y'imivinyu n'amarikeri zanzoga zikaze byose hamwe bishika amakarato 25. Hanyuma harimo n'ibitenge 630 n'amasashe gaho umwanya wo gutekera bungana n'ibiro hafi 60. Ibyo twashoboye gufata. Hanyuma rero ubwato bwabizanye buraducika barasubira inyuma, ariko ibi nibyo twashoboye gufatira hano mu kino kibanza. Umuntu yabizanye nta makuru akwiye turaronka, ariko twashaka ko turakurikirana uko bigenda kose tugeza kozo mufata. Twashaka ko turakurikirana ariko wabizanye turamufata. Twasanze bino bintu biri hano, ariko umuntu yabizanye we yaducitse. Ariko biri kose turabana turondeza hamwe n'izindi nzego dufashanya za leta, twizeye ko dushobora kuzomufata. Ico kidandazwa gifatwa kenshi nko musanze mubibona. Nyeje ubundi nta minsi myinshi heze hirya hano nyene mwarabonye ibindi bitenge byinshi cyane byafashwe biciye mu mazi, n'ibindi dufatira hirya no hino muri kiyaya. Ibyo bitenge rero twibaza ko atakindi kibitera ni kakageso nyene ko kudashaka kuriha amakori, kuko ibintu by'impuzu bisanzwe biriko ikori biteza gutoza kuri izo mpuzu. Iryo kori rero gushika no munsi abantu badandaza ibitenge ntibemera kuririha. Usanga rero bahitamwo kuzana ibitenge biciye muri magendu kugira ngo bakunde burunguke amafaranga menshi cyane, kandi bikari ibintu bisanzwe bigurwa cyane kuko mubizi abakenyezi hari mu gihugu ni benshi bahambara rero benshi ibitenge cyane. Tukizera yuko babona ko isoko ari nini bagaheza rero bagaca bashaka kunguka cyane. Naho ibisigaye n'amakori asanzwe, ariko kandi amaze igihe kinini nta makori yadugijwe muri myaka 2 cyangwa 3 heze. N'amakori asanzwe ari kuri ibi bitenge, ariko abenshi ntashaka kuyari. Twibaza yuko ari akageso. Twizera yuko uko zo turabafata tubahana tuzohaba tukabaca intege bakabiheba.